Yaꞈ nyi shiˉ nyi hpehꞈ chehˇ pa taw, G'uiˬsha ngawˬ leh haꞈ sha leh sheh k'ai chehˇ pa taw leh, yaꞈ nyi g'a kawˆ g'a miˬ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ nawˬ leh ngaˬ chiˇ mvuh chehˇ ce yaˇ lehˬ, How was your weekend? Chi shaˍ chehˇ lehˬ, G'uiˬsha continue awˬ bon naꞈ chehˇ ve, naꞈ chehˇ lehˬ, ngaˬ ca biˬ liˇ g'a, meh htaꞈ g'aˇ piˇ nyi, 12 o'clock ce yiˇ g'aw teˇ g'aˇ leh maˇ g'a mvuh nyi lawˬ leh, hk'e te ha leh chehˇ yi leh g'a miˬ giˇ leh ve, mvuhˇ cha ki g'a miˬ laˬ g'a k'awꞈ ve ha leh ve, awˬ viˉ g'a k'oˆ kiˬ laˬ ve leh, hk'e pa hkawˇ nyi ngaˬ beˬ sheˍ g'a sheˍ g'a mvuh chehˇ, nyi te ve htawˇ kehˬ heˍ leh g'a mvuh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ chehˇ ce awˬ bon k'oˆ g'a ce leh, hk'e ve continue nyi heˆ awˬ bon naꞈ chehˇ pa taw leh, a meh htaˇ hk'e g'a chehˇ sha chehˇ sheˍ, miˬ sha chehˇ sheˍ lehˬ, pa haˍ nu maˇ awˬ ceuˬ maˇ g'a mawˬ maˇ g'a kaˇ chehˇ pa taw, maˇ g'a kaˇ chehˇ pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ bon chiˇ mvuh ce yaˇ lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chehˇ pa taw leh, paw maˇ ve gu nyi a laˬ ve, thank you Lord lehˬ, teˇ maˇ shaˍ bawˆ tuˬ ngaˇ beˬ tuˬ teˇ maˇ awˬ ngaˇ te tuˬ leh, daꞈ htaˇ hk'aw chi leh, daꞈ ve teˇ awˬ suhˍ maˇ leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve sheˍ ngawˬ, a nyi laˇ ve yaˇ lehˬ, awˬ bon naꞈ ve sheˍ. Hk'e maˇ hkawˇ a meh a nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo sheˍ, nowadays k'oˆ sheˍ, teˇ ceuˬ le le, pa haˍ kehˬ k'ai tuˬ maˇ mehˍ. Too many things to solve our problems. Pa haˍ kehˬ k'ai tuˬ ce maˇ jaˇ yaˇ leh, a nyi teˇ ceuˬ le le a nyi tawˍ suhˉ tuˬ leh fighting te sheˍ awˬ ceuˬ maˇ jaˇ yaˇ. Teˇ ceuˬ le le haꞈ yeˇ hkanˍ sheˍ awˬ ceuˬ a nyi awˬ hk'aw lo maˇ jaˇ yaˇ-oˬ. Pa haˍ k'oˆ sheˍ, pa haˍ nehˬ pa haˍ nu laˇ sheˍ sheˍ mehˍ. Hk'e maˇ hkawˇ a nyi bon lawˬ leh, G'uiˬsha geh lawˬ hk'aw yaˇ pa taw leh G'uiˬsha teˇ nyi le le, nawˬ ve pa haˍ ngaˬ ve pa haˍ, He solve the problems. Hallelujah lehˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ce. Hk'e pa haˍ nehˬ hk'e te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chi htaˇ lo ve Yeˍsuˆ k'oˆ sheˍ lehˬ, taˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ G'uiˬsha yuˬ k'oˆ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ la tuˬ G'uiˬsha yawˇ shiˍ, Yeˍsuˆ yawˇ shiˍ ce mehˍ. A nyi awˬ htaˇ lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ la tuˬ, Yoˇhanˬ 14 awˬ hk'aw lo g'aw ve, miˬguiˬ chi htaˇ lo, Don't be trouble your heart k'oˆ yoˬ. Nyi ma taˇ luˬ, nyi ma taˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ. G'uiˬsha leh yawˇ haꞈ yoˬ leh k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˇ cawˬ hawˬ. Miˬguiˬ chi htaˇ Yeˍsuˆ yawˇ maˇ chehˇ hk'aˇ nawˬ, pa haˍ nu laiˉ ceuˬ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ yawˇ shiˍ chehˇ pa taw a nyi haꞈ yawˇ command te laˇ ve lehˬ, counsel tehꞈ laˇ ve a nyi g'a shiˍ shiˍ yaˇ-oˬ. Pa haˍ nyi hk'e ma a meh a nyi awˬ hk'aw lo la ve teˇ yanˇ htaˇ a ve nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ leh ngaˬ leh ve ca henˇ daꞈ maˇ g'a hawˬ. Hk'e maˇ hkawˇ nawˬ te tuˬ teˇ maˇ g'awˬ bon lawˬ leh G'uiˬsha haꞈ, G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve hpehꞈ ve mehˍ. Ngaˬ ve pa haˍ chi ve chi ve chi ve chi ve chi ve maˇ jaˇ, stretch out lehˬ, stretch out hpehꞈ ve ce. Laiˉ ceuˬ nawˬ ve a loˍ cawˇ ve hpehꞈ ve leh bon lawˬ leh, oˇ hk'e leh k'oˆ, G'uiˬsha k'oˆ sheˍ yawˇ te shehˍ hpaˇ, His creator, a nyi awˬ clay, a nyi a jehˇ, a nyi awˬ mawˇ hku lehˬ, a nyi awˬ jaw hpehꞈ ve. Hk'e ve nawˬ awˬ daꞈ maˇ te gaˇ le nawˬ cawˇ yaˇ, nawˬ maˇ daꞈ te gaˇ le nawˬ cawˇ yaˇ. Ngaˬ maˇ daꞈ maˇ kehˬ tsuhˇ hk'a leh nawˬ awˬ pon mvuhˇmiˬ yehˇ g'a tuˬ awˬ pon a ceh g'a sheˍ leh k'oˆ ve teˇ maˇ leh loˍ shaˍ nyi. A meh ve nowadays awˬ hk'aw lo lehˬ, oˇ hk'e ve G'uiˬsha yawˇ nawˬ leh ngaˬ ngawˬ haꞈ shaˍ sheˍ sheˍ teˇ ceuˬ a nyi dawˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Yeˇ hkanˍ sheˍ awˬ ceuˬ le a nyi awˬ hk'aw lo cawˇ cawˇ sheˍ a meh awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo biˇ lawˇ sheˍ laiˉ ceuˬ maˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a nyi haˉ te nuˇ g'a tawˍ suhˉ tuˬ pon leh a nyi awˬ hk'aw lo g'a cawˬ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ. Chi pa taw leh yaˇ nyi miˬguiˬ chi htaˇ lo a nyi ngawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ ceuˬ pa haˍ nu gaˇ sheˍ hk'e k'o a nyi bon lawˬ leh te k'ai sheˍ pa taw leh a nyi teˇ ceuˬ le pon k'ai g'a sheˍ, a nyi ha lehˬ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ sheˍ pa taw, yaˇ nyi a ma miˇ awˬ hk'aw lo le, yaꞈ shawˉ ve ngawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nuˇ sheˍ, nine people kill ce, protest te yaˇ pa taw leh lehˬ, chi ve le dawˇ haˍ sheˍ yaˇ hpehꞈ bawˬ yaˇ leh awˬ lawn ve, oˇ ve democracy lehˬ te gaˇ sheˍ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ leh yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ ma g'aˇ yaw leh hk'e taˇ teˇ hpaˍ yawˇ over ve rule te te, i heh maˇ piˇ, i heh yuˬ leh taˍ laˬ leh, i heh uˉ peꞈ leh te pa taw meh protest te sheˍ. Million k'o million people hk'e te leh, chi awˬ hk'aw lo a nyi bon lawˬ cawˇ sheˍ lehˬ, a nyi awˬ hk'aw lo liˇ pa cawˇ sheˍ, teˇ pehꞈ k'oˆ ve, Biden awˬ ga law mehˍ, ga law mehˍ k'oˆ sheˍ. Hk'e te teˇ pehꞈ k'oˆ ve, taˇ ca k'awꞈ na mehˍ. A nyi ve, you have your own problem. You cannot solve our problem. Don't go out and overseas help we. Teˇ pehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ pa haˍ nawˬ hk'aˇ k'oˆ meh cawˇ sheˍ k'ai leh shu awˬ pon ga ve tuˬ naˍ taˇ ca te k'oˆ ve. A meh teˇ nyi Biden lo le, shu bawˆ kuiˬ maˇ hk'e te kaˇ laˇ liˇ teˇ pawˆ air strike te sheˍ, Syria awˬ naˉ problem. Hk'e te yawˇ Iran htaꞈ warning te sheˍ, Iran nawˬ shaˉ tiˉ taˍ mehˍ. Kaˇ laˇ warning te shaˍ mehˍ. Hkawehˇ hpehꞈ hkawehˇ hpehꞈ tuˬ na leh, 100 day awˬ hk'aw lo a nu laˇ htaꞈ ve yawˇ air strike te sheˍ naˍ, Syria awˬ hk'aw lo leh, ngawˬ ceˇ pa ha k'oˆ ce maˇ ca piˇ g'a ce leh, G'uiˬsha haꞈ haꞈ ve leh, a shaꞈ teꞈ tuˬ maˇ leh a nyi loˍ sheˍ lawˬ. Yaꞈ nyi a ve teˇ hpaˍ-oˬ, bon lawˬ tuˬ liˇ maˇ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ yaˇ leh, teˇ pa taw leh, bon lawˬ tuˬ g'awˬ g'awˬ shaˍ leh, hk'e lo hk'a shiˍ bawˆ laꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo, tawˇ pehˇ ve awˬ hk'aw lo bawˆ laꞈ sheˍ yaˇ leh, iˍ bon ca laˇ leh, iˍ bon ca laˇ teˇ hpaˍ iˍ bon yawˇ le, na sheˍ, finger numbness te sheˍ leh, chu sheˍ leh, kehˬ ve laˇ ceˇ, nawˬ le, pa cawˇ nyi ma suhˍ pa cawˇ na leh, naˍ hpaw hk'aw le ha te k'oˆ leh, ca laˇ yawˇ le a shawˍ tawˆ e htaˇ, leh dawˇ kehˬ yaˇ ceh shawˍ, start te paˇ heˍ leh, kawˇ hk'aw hk'aw lo a htoꞈ hpehꞈ na leh, hk'e te ngaˬ leh mehˍ dawˇ leh k'oˆ dawˇ shehˍ te leh, hk'e ve yawˇ k'oˆ liˇ bon lawˬ cawˇ leh hk'e, a viˉ ma meh saiˉ yawˇ k'oˆ liˇ bon lawˬ a ce leh, hk'e paw shaˉ e cawˇ yawˇ k'oˆ liˇ leh, bon lawˬ a k'oˆ sheˍ, a pu paw vaiˉ awˬ k'oˆ liˇ, hk'e paw vaiˉ leh iˉ paw vaiˉ awˬ k'oˆ liˇ, yawˇ shu ju te tuˬ awˬ pa meh, preparation te chehˇ shu ju g'a te lawˬ ce leh, chi pa taw yawˇ bon liˇ bon lawˬ a k'oˆ sheˍ yaˇ. Hk'e ve yawˇ paw maiˉ teˇ hpaˍ liˇ bon lawˬ tuˬ request te yaˇ-oˬ, bon ga lawˬ ve sheˍ leh, hk'e awˬ nawˉ ve, a naˍ cawˇ leh yawˇ ve chehˇ laꞈ sheˍ mawˇ ve kehˉ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon liˇ bon g'a ga lawˬ ve sheˍ leh, hk'e ve yawˇ laꞈ miˇ laˇ lo chehˇ sheˍ dawˇ kehˬ awˬ na liˇ, skin leh, awˬ kiˍ pa cawˇ sheˍ k'oˆ ve g'a kaˇ yaˇ-oˬ leh, bon ga lawˬ sheˍ ce leh yawˇ laꞈ laˇ miˇ chehˇ sheˍ leh, hk'e ve hpeꞈ awˬ pon liˇ mehˆ, hpeꞈ miˇ kuˬ geh sheˍ, yawˇ k'oˆ ve shu teˇ hpaˍ awˬ geh shaw k'oˆ ve vaˇ ce yawˇ ma k'oˆ ve vaˇ ce leh, hk'e pa taw bon g'a ga lawˬ sheˍ k'oˆ ce leh, OK, chi ve a nyi lawˬ sheˍ a nyi ve kanˉ mehˍ G'uiˬsha g'a k'oˆ ve sheˍ. Nawˬ G'uiˬsha k'oˆ kanˉ te sheˍ leh, awˬ bon na maˇ na sheˍ k'o G'uiˬsha ve, teˇ jaˇ bon lawˬ piˇ ve k'o a nyi ha leh yaˇ-oˬ leh, a meh teˇ geh nyi ma dawˇ hk'aˇ leh, te shiˍ leh taˍ leh G'uiˬsha haꞈ bon lawˬ sheˍ sheˍ leh yawˇ a shaꞈ ve ve leh, gaˬ ve sheˍ, gaˬ ve sheˍ leh nyi ma awˬ hk'aw lo gaˬ dawˇ laꞈ sheˍ teˇ ceuˬ le le leh teˇ geh bon lawˬ ve yawˇ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma lo chehˇ sheˍ ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ miˬguiˬ mvuhˇ naw teˇ hpaˍ piˇ leh chaw yaˇ vaˇ yaˇ geh teˇ nyi le le, teˇ haˉ le le ngawˬ leh haꞈ sha leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh ga dawˬ chehˇ sheˍ. Zuhꞈ mvuhˇ maˇ kaˇ zuhꞈ mvuhˇ maˇ jawˬ ngaˬ hui zuhꞈ shiˍ yaˇ ngaˬ hui shiˍ chehˇ shiˍ yaˇ, nawˬ G'uiˬsha hpehꞈ sheˍ. Nawˬ G'uiˬsha teˇ g'aˇ leh, awˬ nawˉ ve G'uiˬsha maˇ cawˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha daꞈ kehˬ shu awˬ pon leh, Yaˇ hpu G'uiˬsha, shehˆ tuˬ teˇ tuˬ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ leh cawˬ sheˍ ngaˬ hui yonˍ leh g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ chehˇ shiˍ yaˇ. Ngaˬ hui miˬguiˬ shaˍ naˉ teˇ htaˇ kaꞈ gaˬ Yeˍsuˆ mehˆ hk'aw mawˬ htaˇ kaꞈ gaˬ, yonˍ yeˇ ka tiˇ yeˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui lonˍ yiˬ yaˇ. Nawˬ hui peꞈ ha sha leh gaˬ laˇ. Nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ haꞈ jaˇ sheˍ pa taw nawˬ hui Yaˇ hpu tiˉ teˇ leh cawˬ sheˍ miˬguiˬ chi taw peꞈ leh, ha leh bon hk'oˆ g'a maˍ sheˍ chaw yaˇ vaˇ yaˇ G'uiˬsha shiˍ tuˬ, G'uiˬsha k'awꞈ geh kawehˆ gaˇ tuˬ awˬ pon, laˇ maˍ laˇ htuˇ a sheˍ pa taw leh ngaˬ hui a meh hteˇ ve cawˇ liˇ G'uiˬsha ca g'a leh a k'oˍ g'a piˇ chehˇ sheˍ. Nawˬ ve awˬ bon lehˬ, ca chiˇ mvuh leh maˇ peꞈ htaˇ kaꞈ gaˬ cawˬ yaˇ-oˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh ngawˬ leh haꞈ sha leh gaˬ sheˍ pa taw teˇ hkawˇ piˇ teˇ hkawˇ, teˇ ha pa piˇ teˇ ha pa, teˇ shiˍ piˇ teˇ shiˍ, teˇ pawˆ piˇ teˇ pawˆ, teˇ yanˇ piˇ yanˇ a shaꞈ g'a te la leh, yaˇ nyi liˇ daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ sheˍ, shiˍ nyi awˬ hk'aw lo kawˆ g'a miˬ chehˇ sheˍ pa taw nawˬ ve awˬ bon a chiˇ mvuh yaˇ-oˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha awˬ pon la chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon na sheˍ pa taw leh, ha leh dawˇ sha chi hk'aw yaˇ nyi awˬ yanˇ chi hk'aw kawˆ g'a miˬ sheˍ le nawˬ ve awˬ bon a chiˇ mvuh yaˇ-oˬ. Nawˬ hk'e taw maˇ ngawˬ leh haꞈ sha leh gaˬ sheˍ le ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hpehꞈ sheˍ pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ, oˇ shiˍ yawˇ shiˍ dawˇ shiˍ te sheˍ, nawˬ ve a loˍ maˇ cawˇ nyi hk'aˇ maˇ shiˍ awˬ ceuˬ le cawˇ ve cawˇ hkeh yaˇ-oˬ. Venˇbaˆ hpehꞈ a sheˍ. Yaˇ nu nawˬ heˆ gaˇ sheˍ awˬ to nyi ma co ha dawˇ hk'aˇ leh leh ha nawˬ ve a loˍ cawˇ nyi hk'aˇ sha leh hpehꞈ leh, nawˬ chiˇ mvuh kiˬ chiˇ mvuh cawˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hk'awˇ suhˍ lo daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ sheˍ, nawˬ yaˇ paˍ nawˬ yaˇ hpehꞈ g'a tuˬ nawˬ bon na leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ laˇ-oˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaˇ nyi hk'a tiˉ chi teˇ lo pa ha nuˇ laiˬ ceˇ laiˬ ceˇ laiˬ ceˇ cawˬ sheˍ, nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ shiˍ yaˇ-oˬ, especially maˍ miˇ awˬ hk'aw lo laˇ uiˍ yaˇ Hkriꞈ yaˇ liˇ hk'a pehˍ cawˬ sheˍ, cawˬ shiˍ yaˇ-oˬ, chaw hk'awꞈ yaˇ liˇ hk'a pehˍ cawˬ sheˍ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, situation chi ve problem chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le solve te g'a mehˍ. Chi maˇ k'oˆ, nawˬ iˍ jaˇ mvuh jaˇ sheˍ, G'uiˬsha htaˇ lo G'uiˬsha, Jawˇmawˇ htaˇ lo Jawˇmawˇ, nawˬ mawˬ chehˇ sheˍ, nawˬ shiˍ chehˇ sheˍ, a shu ve cawˇ maˇ cawˇ sheˍ nawˬ mawˬ chehˇ pa taw, maˇ cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ htaꞈ yaꞈ hk'aˬ ve leh cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ shiˍ k'ai sheh k'ai ve leh, mvuhˇ miˬ yaꞈ mvuh leh ceuˬ lo te leh nawˬ ve awˬ lawn bon liˇ shiˍ hkawˇ hk'e ne k'oˆ g'a tuˬ awˬ pon, democracy hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ hui peꞈ ha sha leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh gaˬ ve sheˍ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ ngaˬ hui ve Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ hk'aw lo pa laiˬ ceˇ laiˬ ceˇ cawˬ sheˍ, nawˬ mawˬ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. A meh pandemic cawˬ ve pa taw, a naˬ cawˬ leh g'a suh sheˍ liˇ suh chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ, leh g'a suh liˇ g'a shaˆ chehˇ sheˍ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. A meh Kaˇlaˇ k'oˆ sheˍ, positive awˬ hk'e maˇ ceh maˇ maˇ hpehꞈ ve law hk'e maˇ hkawˇ suh sheˍ awˬ suh chehˇ k'oˆ sheˍ. Awˬ lawn ve naˆ tsuhˇ g'a shaˆ sheˆ sheˆ pa taw leh, hk'e hpehꞈ sheˆ sheˆ yaˇ-oˬ, liˇ leh liˇ leh, every individual citizen, naˆ tsuhˇ a naˆ vaiˇ shiˍ hk'aw lo g'a shaˆ leh, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve shiˍ hk'aw lo hiˆ naˆ naˆ nawˬ pon kaꞈ awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ kaꞈ te g'a tuˬ, nawˬ hk'a hpaw laˇ-oˆ, nawˬ bon naˆ laˇ-oˆ, nawˬ shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ sheˍ. Leh teˇ mvuh chehˇ ve doctors teˇ hpaˍ, nurses teˇ hpaˍ, frontline workers teˇ hpaˍ, pa maˇ g'a cawˇ tuˬ awˬ pon, chaw naˆ chaw g'aˇ hk'e te ngawˇ haˉ sha tuˬ awˬ pon, yehˬ hehˉ geh liˇ nawˬ uˉ peꞈ haꞈ sha leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ ve sheˍ. A pu a peꞈ naˆ tsuhˇ first dose g'a shaˆ la sheˍ. Leh leh va pa maˇ cawˬ leh second dose g'a htaˇ kaꞈ kaꞈ, ha leh dawˇ sha hk'aw lo sha leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve shiˍ hk'aw lo, naˆ tsuhˇ shaˆ sheˆ pa taw leh pa haˉ shu shu shaˆ shaˆ te maˇ g'a cawˇ tuˬ awˬ pon, yehˬ hehˉ geh liˇ nawˬ uˉ peꞈ haꞈ sha leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon lawˬ tuˬ hk'a pehˉ maˇ bon laˬ sheˍ, mvuhˇ naw pa nawˬ moˬ nawˬ shiˍ sheˍ g'a g'aw piˇ yaˇ-oˬ. Hk'a peu-eˬ chi ve ngaˬ hehˉ gaˬ maˇ g'a, ngaˬ hehˉ maˇ shiˍ, mvuhˇ naw pa nawˬ shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Nawˬ lehˬ miˬguiˬ chi htaˇ laiˉ teˇ chaw naˆ tsuhˇ g'uˇ nawˬ geh yuˬ ve k'ai leh, nawˬ gu na viˇ sheˍ, hkehˇ viˇ sheˍ, yonˍ sheˍ awˬ hk'aw lo ha leh a kaꞈ k'oˆ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi bon lawˬ hkawˇ chi leh leh va nawˬ a chi a chi taˇ nyi yaˇ nawˬ ha k'aˉ leh nawˬ a loˍ cawˇ ve vaˇ ve shuˉ ve leh, yehˬ hehˉ awˬ hk'aw lo geh te htaˇ na laˬ sheˍ, nyi ma maˇ sha laˬ sheˍ, pa cawˇ laˬ sheˍ, hkehˇ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ uˉ peꞈ haꞈ sha leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ ve sheˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hehˉ liˇ bon la leh bon g'a lawˬ sheˍ sheˍ, 25% capacity awˬ hk'aw lo g'a te chehˇ sheˍ pa taw, pa haˉ maˇ g'a cawˇ tuˬ, te k'ai sheˍ yaˇ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo fully open church hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ leh awˬ hk'aˇ G'uiˬsha nawˬ hk'e te g'uˇ laˬ sheˍ pa taw, te k'ai sheˍ yaˇ nawˬ ngaˬ hehˉ geh te g'a liˇ geh chehˇ leh gaˬ sheˍ. Yaꞈ nyi liꞈ hpu g'a g'aw g'a te sheˍ teˇ yanˇ htaˇ teˇ ceuˬ le le nawˬ ve a loˍ cawˇ nyi hk'aˇ sha leh oˇ a yaw g'a dawˇ g'a te g'a tuˬ, daꞈ jaˇ sheˍ ngaˬ hehˉ te g'a liˇ geh uˉ peꞈ haꞈ sha leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ laˇ. Ngaˬ hk'aˬ oˇ hk'a yaw hk'a dawˇ hk'a te sheˍ leh leh ngaˬ ve a loˍ taˇ hpehꞈ piˇ mehˍ. Ngaˬ ha liˇ awˬ hk'aw lo nawˬ chehˇ leh nawˬ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ geh chehˇ leh, maˍ heˆ teˇ yanˇ htaˇ g'a kaˇ ve chaw hk'a peu-eˬ nawˬ a loˍ yoˬ leh, nawˬ ve a loˍ cawˇ nyi hk'aˇ sha te g'a tuˬ awˬ pon nawˬ uˉ peꞈ haꞈ sha leh gaˬ ve sheˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh cuˇ sheˍ hk'aw lo mvuhˇ naw pa nawˬ geh bon lawˬ leh chehˇ a sheˍ. A ve a nyi hpu tanˇ kiꞈ k'ai sheˍ, kiꞈ ve te laˬ-oˬ leh, tanˇ kiꞈ ve dawˇ laˬ leh kiꞈ tuˬ yuˬ leh dawˇ laˬ tuˬ hk'aw, tanˇ kiꞈ tuˬ maˍ te laˬ sheˍ yaˇ-oˬ, kiꞈ te leh, tanˇ shiˍ liꞈ k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Oˇ leh kiꞈ piˇ leh, OK, hpu tanˇ kiꞈ ve a nyi, hpu tanˇ shehˆ a ve ma, hpu tanˇ teˇ geh shehˆ a ve. Ngaˬ heh taˍ tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ hui chiˇ aꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Ngaˬ heh kaꞈ cawˬ sheˍ leh leh g'aˇ nawˬ ve leh hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Nawˬ pehˬ sheˍ teˇ hpaˍ ngaˬ heh haꞈ yuˬ laˬ leh, ngaˬ heh haꞈ nawˬ haꞈ a sheˍ, nawˬ haꞈ kawˆ taˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi dear song, วันที่ 28 leh, the last, the fourth week yaˇ leh, 28 leh cawˬ ve February leh, next week ve March awˬ hk'aw geh yaˇ, tomorrow ve March the 1st leh, hk'e ve next week awˬ hk'aw lo bon geh teˇ yanˇ htaˇ, awˬ moˍ awˇ leh ngaˇ na mi shawˍ laˇ mehˍ. OK, hk'e te leh, teˇ nyi shehˉ ve awˬ bon piˇ hpawˇ laˇ. Hk'e nyi na mi shawˍ geh gaˇ leh dawˇ ve, awˇ ngaˇ ca g'aw leh, chaw maˇ cawˬ leh maˇ maˇ te maˇ ve, la mi liˇ g'a awˬ mehˍ, uˇ ve awˬ. Hk'e la leh ca g'aw leh maˇ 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 cawˬ leh geh gaˇ dawˇ ve leh, hk'e le awˬ hk'aˇ g'awˬ, awˇ leh ngaˇ, the whole month awˬ hk'aw lo, March awˬ hk'aw lo, na mi shawˍ geh yaˇ leh, four week awˬ hk'aw lo, hk'e ve one, two, three g'awˬ bon piˇ hpawˇ laˇ k'oˆ gaˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e ve, k'oˆ daꞈ k'ai leh nyi ve awˬ moˍ nyi shiˍ chehˇ yaˇ pa taw, a meh liꞈ hpu teˇ tawn g'aˇ ve lehˬ, a nyi teˇ geh Yaꞈ nyi liꞈ hpu awˬ to Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo g'awˬ sheˍ teˇ g'aˇ le le leh, Maꞈhtehˍ liꞈ 18 maˇ awˬ hk'aw lo, Maꞈhtehˍ liꞈ 18 maˇ, kaꞈ naˉ nyi, 18 maˇ 13 awˬ hk'aw lo, Maꞈhtehˍ 18, 18 13 lehˬ, Matthew chapter 28, verses 18 through 20. Chaw g'awˇ laˇ ve g'awˇ shaˍ leh, Yeˍsuˆ yehˇ geh jiˇ la leh k'oˆ ce, Mvuhˇ naw ma htaꞈ loˍ ve kanˇ, mvuhˇ naw ma htaˇ lo ve leh miˬguiˬ htaˇ lo ve kanˇ paˍ lehˉ lehˉ hui htaꞈ ngaˬ haꞈ pehˬ-a ve yoˬ. Hk'e te leh nyi hehnˇ k'ai leh chaw ceuˬ lehˉ lehˉ hui htaꞈ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tuˬ ca te-oˬ. Awˬ pa Yaˇ hpu leh daꞈ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hawˉ lo nyi hehnˇ haꞈ a kaˉ tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ nyi hehnˇ haꞈ piˇ laꞈ sheˍ tawˇ hkawˇ lehˉ lehˉ hui htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ nyi hehnˇ haꞈ maˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ lehˬ htaˇ kaꞈ g'a ngaˬ nyi hehnˇ geh hk'aˬ htaˇ liˇ chehˇ laꞈ tuˬ yaˇ-oˬ leh, nyi hehnˇ teˇ hpaˍ haꞈ k'oˆ piˇ ce yaˇ-oˬ. Matthew 28, verses 18 through 20. Jesus came and told his disciples, I have been given complete authority in heaven and on earth. Therefore, go and make disciples for all the nations, baptizing them in the name of Father, the Son, and the Holy Spirit. Teach these new disciples to obey all the commands I have given you. And be sure of this, I am with you always, even to the end of the age. A meh, Yeˍsuˆ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ geh k'oˆ ve ce, a nyi ma k'oˆ ce, mawˬ jaˇ leh bon lawˬ hkawˇ teˇ geh k'oˆ ve lehˬ, mvuhˇ naw ma lo chehˇ sheˍ ha nawˬ ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh haꞈ yawˇ yan sheˍ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma lo nawˬ ve a loˍ pehˍ ce heh, miˬguiˬ chi awˬ htaˇ lo liˇ pehˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi loˍ sheˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hehnˇ haꞈ pehˍ laˇ-oˬ. Shu ngaˬ hehnˇ haꞈ te yaꞈ a chi venˇbaˆ haꞈ ngaˬ hehnˇ hpehˇ hk'a piˇ ce heh, ngaˬ hehnˇ ve venˇbaˆ haꞈ liˇ hpehˇ hk'a a sheˍ. Venˇbaˆ piˇ ce awˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hehnˇ haꞈ taˍ k'ai ve, hk'e maˇ hkawˇ haiˬ ce awˬ hk'aw lo ngaˬ hehnˇ haꞈ k'oˆ a sheˍ. Awˬ lawn ve mvuhˇ miˬ kanˇ paˍ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ lehˉ lehˉ hui htaꞈ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yaˇ-oˬ. A menˬ. A ciˉ bon, a ciˉ ve, a ciˉ liꞈ hpu g'aw laꞈ sheˍ ha a nyi dawˇ mawˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ve liꞈ hpu awˬ lawn ngu maˇ taˍ laˬ lehˬ, dawˇ mawˬ gaˇ sheˍ g'awˬ, Kaˇlaˇ k'oˆ ve The Great Commission k'oˆ sheˍ. The Great Commission k'oˆ sheˍ mehˍ. Laˇ hoꞈ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ pehˬ laˇ sheˍ tawˇ hkawˇ. Yeˍsuˆ pehˬ a laˇ sheˍ tawˇ hkawˇ. The Great Commission k'oˆ sheˍ. Awˬ lawn ha nyi dawˇ mawˬ ve lehˬ, The Great Commission k'o, Kaˇlaˇ ve yaˇ lehˬ hk'e Laˇ hoꞈ ve g'awˬ, The World Commission is k'ai leh ca te-oˬ leh k'oˆ sheˍ, tawˇ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Commission k'oˆ sheˍ lehˬ, k'ai leh ca te sheˍ. Commission k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ cawˬ mehˍ. Commission k'oˆ sheˍ g'awˬ, nyi hehnˇ lo ca viˇ ve, tawˇ pa te ve, chi hpaˇ chi ma, Kaˇlaˇ g'awˬ maˇ shiˍ ve lehˬ, nawˬ shiˍ ve leh lo ca yuˬ viˇ sheˍ. Nawˬ interpretation te, translation te mehˍ. Nawˬ translation te teˇ yanˇ htaˇ, lo maˇ shiˍ awˬ k'awꞈ nawˬ g'a ceh daꞈ la ve salesperson lehˬ, okay, ngaˬ nawˬ haꞈ interpreter te la mehˍ. Lo nyi chi ve yawˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ngaˬ commission hpehꞈ la laˇ. Commission k'o gaˬ ve yaˇ pa taw leh yawˇ commission piˇ sheˍ lehˬ, teˇ lawˇ kuˇ liˇ k'oˆ, ngaˇ chi kuˇ liˇ k'oˆ, commission piˇ sheˍ. Hk'e te yawˇ liˇ, nawˬ hk'e ne ga kuˇ leh ga te heh a mawˬ, lo chi teˇ viˇ ve, nawˬ haꞈ teˇ lawˇ hpehꞈ la, mehˍ ve ngaˇ chi dawˬ hpehꞈ la leh k'oˆ leh, nawˬ uˉ daˇ laˬ ve, nawˬ chi hpaˇ chi ma lo g'a htaˇ kaꞈ ga, tawˇ g'a hpehꞈ leh g'a ga te ve, lo yuˬ ve, nawˬ haꞈ a ciˉ k'oˆ laˬ keh, commission k'oˆ sheˍ lehˬ, k'ai leh te chehˇ pa taw leh, teˇ haw laˬ mehˍ ve ngaˇ chi uˉ daˇ laˬ chehˇ pa taw, yawˇ piˇ sheˍ mehˍ. Oˇ ve commission k'oˆ sheˍ. A nyi leh a nyi mehˍ uˉ lo lo hoˉ paˍ leh yawˇ salesperson leh yawˇ percentage g'a sheˍ, lo teˇ hoˉ g'a ve yawˇ commission g'a sheˍ mehˍ. Lo ve yawˇ ve regular salary maˇ heˆ a, yawˇ ve naˍ teˇ teˇ ha pa teˇ ha pa piˇ ve, oˇ ve taˇ haˍ. Hk'e maˇ k'oˆ yawˇ ca kuˇ leh hoˉ g'a ve, teˇ pawˆ yawˇ leh a ceh commission cawˬ sheˍ yawˇ liˇ g'a ve. A nyi a ceh hpehꞈ leh, yawˇ liˇ yuˬ leh, lo ve a te sheˍ leh, chi ve a commission k'oˆ ve te leh k'ai, k'ai leh te chehˇ pa taw leh, awˬ yaw g'a liˇ k'oˆ lo mehˍ ve, laˇ shawˍ piˇ liˇ k'oˆ lo mehˍ ve, awˬ bon te leh, lawˬ viˇ sheˍ liˇ k'oˆ lo leh commission te. Hk'e ve yaꞈ nyi awˬ lawn nu maˇ k'oˆ sheˍ g'awˬ, The Great Commission ce. Yeˍsuˆ tawˇ chi ve k'oˆ la sheˍ mehˍ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ haꞈ Yawˇ laˇ ve mvuhˇ naw ma maˇ kawˆ taˇ sheˍ oˇ suhˍ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ sheˍ, the Great Commission, k'ai leh ca te-oˬ leh k'oˆ sheˍ, tawˇ hkawˇ teˇ maˬ taˍ laˇ sheˍ. Aˬ meh yaˇ nyi a nyi haꞈ laˇ tcuh sheˍ leh a nyi haꞈ remind te tcuh sheˍ, a nyi haꞈ kawˆ dawˇ nawˇ tcuh sheˍ. Haˍleˍluˍyaˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ, Liꞈ hpu chi g'aw mawˇ e te htaˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ a nyi haꞈ pehˬ a laˇ sheˍ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ cawˬ sheˍ. K'ai leh ca te k'oˆ chi ve lehˬ, daꞈ jaˇ sheˍ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ, the Great Commission. K'ai leh te htaˇ nawˬ liˇ lehˬ commission g'a sheˍ yaˇ. A nyi k'ai leh te htaˇ nawˬ liˇ commission g'a sheˍ yaˇ chi k'oˆ te leh, hk'e ve chaw uiˍ ve hpaˇ uiˍ maˬ nawˬ k'oˆ sheˍ na yuˬ leh G'uiˬsha yonˍ ve teˇ hpaˍ yonˍ hpaˇ uiˍ maˬ liˇ commission g'a sheˍ mehˍ. A ciˉ lo yuˬ leh, k'ai leh ca uiˍ daꞈ leh g'a leh, laˇ suhˍ nehˉ g'a sheˍ k'o, nawˬ liˇ g'a leh, oˬ nawˬ maˍ sheˍ yawˇ liˇ na yuˬ leh te pa taw leh yawˇ liˇ commission g'a sheˍ yaˇ. Nawˬ liˇ commission g'a sheˍ. Commission teˇ k'oˆ yaˇ te ve, k'oˆ shaˍ jaˇ leh commission leh commission k'oˆ yaˇ g'a sheˍ awˬ lehˬ, awˬ ceuˬ nehˉ g'a sheˍ ve k'oˆ leh commission g'a sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, hk'e maˇ hk'oˆ a ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ commission hk'e taw leh a sheˍ leh g'a sheˍ, yawˇ liˇ g'a ngaˬ liˇ g'a. Hk'e maˇ hk'oˆ, the full credit, the full credit awˬ G'uiˬsha g'a sheˍ mehˍ. Leh neˇ ve hk'a te sheˍ leh neˇ ve ngaˬ te sheˍ lehˬ, yawˇ te sheˍ a shu te nyi ciˉ caꞈ yaˇ a shu te le, the full credit awˬ G'uiˬsha g'a sheˍ yaˇ. Hk'e maˇ hk'oˆ nawˬ liˇ commission g'a awˬ g'a haw. A htoꞈ te g'a le, nawˬ maˍ laꞈ sheˍ chaw teˇ g'aˇ pa taw leh, naˉ lo mvuhˇ naw ma lo bawˇ laˬ lawˬ sheˍ teˇ nyi. Awˬ na hti maˬ te htaˇ nawˬ bon maˍ ve leh chi hpaˇ kaˇ tuˬ ce mehˍ, oˇ ve hpaˇ kaˇ tuˬ ce mehˍ, chi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ te htaˇ, ve te htaˇ nawˬ maˍ ve leh yawˇ k'oˆ a sheˍ mehˍ. Co a le te awˬ hk'aw lo meh bvuhˇ a sheˍ, nawˬ ve commission yaˇ. But the full credit awˬ G'uiˬsha g'a sheˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ meh, G'uiˬsha yawˇ glorify, G'uiˬsha ve awˬ hk'e hpehꞈ sheˍ a nyi g'a shiˍ sheˍ leh, a nyi k'ai leh te htaˇ hk'aw k'oˆ laˬ le, what we are supposed to be doing when we go. A nyi k'ai leh chi te htaˇ a nyi a htoꞈ g'a te le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo mawˇ ve te htaˇ, making disciples ce leh, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ k'ai leh ca te-oˬ k'oˆ sheˍ. Yeˍsuˆ Great Commission hpehꞈ la ce mehˍ. Nyi ma teˇ maˇ g'awˬ, baptizing of them. Yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a kaˇ tuˬ ve k'oˆ yoˬ mehˍ. Shehˍ leh teˇ maˇ g'awˬ, teaching them all ce. Yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ leh leh hpaˍ Yeˍsuˆ a nyi hk'a maˍ laˬ ce. Teˇ maˇ le taˇ hkawˇ ca, teˇ maˇ le secret taˇ te, nawˬ open te leh, yawˇ hk'a maˍ laˬ leh leh nawˬ shiˍ laˬ ce lehˬ, teaching them all k'oˆ ce, all oˇ leh piˇ ce mehˍ. Teaching them the most important maˇ k'oˆ, teaching them all k'oˆ ce, all k'oˆ ve lehˬ, awˬ nyi haˉ taˍ leh important. Leh leh hpaˍ yawˇ hk'a laˬ sheˍ, hk'a maˍ laˬ sheˍ leh leh hpaˍ yuˬ leh i hehˆ maˍ ve ce lehˬ, awˬ nawˬ k'oˆ ce, promise I will be with you the end of the age. Nawˬ hk'e te te htaˇ ngaˬ nawˬ a shaꞈ ve promise te a sheˍ mehˍ. Ngaˬ nawˬ a ka tiˉ te a sheˍ mehˍ. Miˬguiˬ chi leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ geh chi chehˇ a ce. Oˬ, G'uiˬsha nyi geh chehˇ chehˇ sheˍ. G'uiˬsha pon kanˉ te leh coˇ caˇ leh awˬ to nyi ma co ha dawˇ hk'aˇ chiˇ a leh chiˇ tanˇ te ve lehˬ, G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ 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 awˬ leh hk'a gaˬ. The end of the age k'oˆ ce, miˬguiˬ chi a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ k'oˆ ce, the end of the age. Mehˍ ve, the end of the world. Miˬguiˬ chi peˬ htaˇ hk'a gaˬ. G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ chehˇ a ce, k'ai leh shu a kaˇ tuˬ ve leh awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tuˬ te leh yawˇ hk'a maˍ sheˍ leh leh hpaˍ i hehˆ maˍ ve ce. Chi ve Great Commission k'oˆ ce lehˬ, Yeˍsuˆ maˍ laˬ sheˍ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˇ a yiˇ iˍ jaˇ mehˍ. Miˬguiˬ chi htaˇ a meh missionary te chehˇ ce, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˇ cuˇ leh yehˬ k'ai leh te chehˇ ce mehˍ. Around the world lehˬ, especially Southern Baptist Church ve maˇ jaˇ ce, miˬguiˬ chi htaˇ lo missionary te leh te chehˇ ce chaw teˇ hpaˍ maˇ jaˇ ce. Yehˬ Liꞈ hpu chi teˇ tawn yuˬ leh, Yeˍsuˆ maˍ sheˍ Great Commission chi ve yuˬ leh te k'ai chehˇ ce, miˬguiˬ chi htaˇ lo maˇ jaˇ ce, especially Southern Baptist Church awˬ hk'aw lo. Nyi ma teˇ maˇ, awˬ nawˬ teˇ maˇ Yeˍsuˆ ka tiꞈ hkawˇ k'oˆ laˇ ve Great Commandments k'oˆ sheˍ. Daꞈ jaˇ sheˍ คำสั่ง k'oˆ teˇ maˇ cawˬ sheˍ. Oˇ teˇ maˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ leh, Great Commandment k'oˆ ve nyi ma cawˬ Yeˍsuˆ a nyi a shaˍ laˇ sheˍ. Ve daꞈ jaˇ sheˍ คำสั่ง k'oˆ ve, commandment k'oˆ ve คำสั่ง. Daꞈ jaˇ sheˍ คำสั่ง teˇ maˇ g'awˬ, yawˇ k'oˆ ve, Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, and with all thy soul, and with all thy mind. Awˬ nawˬ teˇ maˇ yawˇ a nyi a k'awꞈ k'oˆ laˇ sheˍ ve, daꞈ jaˇ sheˍ คำสั่ง hpehꞈ a sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ nawˬ ve nyi ma lehˬ, awˬ to co ha dawˇ hk'aˇ leh leh G'uiˬsha ha mehˍ k'oˆ sheˍ. Oˇ teˇ maˇ leh a yiˇ sheˍ mehˍ. oˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo a nyi ngawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Maꞈhtehˍ 12 ma awˬ hk'aw lo, so the first commandment, Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ sheˍ, a nyi k'oˆ sheˍ. The second commandment was, and the second commandment is to thou shalt love the neighbor as you love yourself. Nyi ma yawˇ daꞈ jaˇ sheˍ ve hkanˍ saˍ pehˍ sheˍ, nawˬ awˬ to haꞈ sheˍ hk'a shuˍ, nawˬ ve neighbor, nawˬ awˬ paˇ awˬ hk'e chehˇ sheˍ haꞈ mehˍ k'oˆ sheˍ. Oˇ ve le Great Commandment ve teˇ yanˇ, a ciˉ ve teˇ yanˇ Great Commission ve, chi ve nyi ma g'awˬ Great Commandment yaˇ-oˬ. G'uiˬsha yawˇ hkanˍ saˍ pehˍ laˇ sheˍ. Hk'e a meh nyi g'awˇ teˇ yanˇ, k'ai leh awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tuˬ a nyi te cawˇ sheˍ number one. Nyi ma teˇ maˇ g'awˬ, nawˬ awˬ to nyi ma co ha dawˇ hk'aˇ G'uiˬsha haꞈ g'a haꞈ sheˍ. Shehˍ leh teˇ maˇ g'awˬ, nawˬ awˬ to haꞈ sheˍ hk'a shuˍ, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ paˇ awˬ hk'e chehˇ sheˍ g'a haꞈ sheˍ. Nawˬ awˬ to hpehꞈ ve gaˇ gaˇ sheˍ, nawˬ awˬ to hpehꞈ ve gaˇ sheˍ hk'a shuˍ, shu liˇ hpehꞈ ve gaˇ sheˍ mvuhˇ teˇ maˇ g'awˬ, golden rule k'oˆ sheˍ. Ngaˬ awˬ to chehˇ sha gaˇ, miˇ sha gaˇ, k'oˍ hk'aw maˇ na gaˇ, pyawˬ gaˇ, awˬ ceuˬ nawˬ awˬ hk'aw cawˇ sheˍ, shu liˇ oˇ hk'e te hpehꞈ ve gaˇ nyi ma cawˇ ve, that's a golden rule ceˇ. Golden k'oˆ ve shiˍ lehˬ, shiˍ ve k'oˍ maˇ heˆ ve, mvuhˇ teˇ maˇ leh nyi awˬ hk'aw g'a cawˇ ceˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo mehˍ. Hk'e ve Yeˍsuˆ hkanˍ saˍ pehˍ laˇ sheˍ awˬ ceuˬ a nyi g'a mawˬ sheˍ maˇ jaˇ lawˬ leh k'oˆ gaˇ yaw leh, a nyi shuˍ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, okay, the first outline awˬ hk'aw lo ngaˬ ve lehˬ, the first outline awˬ hk'aw lo, the master's authority ce mehˍ, the master's authority. Chaw laˇ hu k'oˆ ce, Yeˍsuˆ yehˇ geh jiˇ laˇ leh k'oˆ ce, mvuhˇ naw ma lo ve kanˇ paˍ leh miˬguiˬ awˬ htaˇ lo ve kanˇ paˍ leh leh hpaˇ ngaˬ haꞈ pehˍ a ve yoˬ. Jesus drew near and said to them, I have been given all authority in heaven and on earth. Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ geh yawˇ ve Shaˍlonˍ mountain lehˬ, miˬ sheˆ teˇ yanˇ htaˇ awˬ laꞈ g'awˇ la leh yawˇ geh jiˇ laˇ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ce, ngaˬ kanˇ paˍ lehˬ, mvuhˇ naw ma lo ve kanˇ paˍ leh miˬguiˬ shaˍ kanˇ paˍ leh leh hpaˇ ngaˬ shawˍ pehˍ ve mehˍ G'uiˬsha. Awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ce yaˇ, ngaˬ shawˍ pehˍ ve ceˇ. Chi ve awˬ, the master's authority. Mvuhˇ naw awˬ pa Yeˍsuˆ yawˇ kanˇ paˍ leh leh hpaˇ shawˍ pehˍ ve ceˇ. Yawˇ geh jiˇ laˇ leh k'oˆ ce, nyi heˆ k'ai leh awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tuˬ mehˍ, a kaˉ tuˬ ve yawˇ hk'a maˍ sheˍ leh leh hpaˇ shawˍ maˍ ve mehˍ. Ngaˬ nyi heˆ geh awˬ lehˬ hk'a gaˬ miˬguiˬ shaˍ awˬ lehˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ geh chehˇ leh k'oˆ ce, tawˇ hkawˇ ve a shiˍ ve te leh awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve sheˍ. Maꞈhtehˍ nyiˇ awˬ hk'aw lo a nyi k'awꞈ ngawˬ ve leh, Maꞈhtehˍ 11 yanˇ 11 yanˇ k'oˆ ve, My Father has given me all authority over everything. Maꞈhtehˍ liˇ 13, 11 yanˇ 16 k'oˆ ve, Ngaˬ pa oˬ lehˬ ce lehˬ, ngaˬ pa oˬ lehˬ, ngaˬ haꞈ kanˇ paˍ leh leh hpaˇ teˇ ceuˬ le le haꞈ uˉ peˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ pehˍ ve yoˬ. Chaw, the master authority. Daˍyeˍlaˆ liˇ awˬ hk'aw lo ngawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ hkawehˇ le. Daˍyeˍlaˆ 14 leh, 7 ma leh 14 ngawˬ ve, He was given authority, honor, and royal power, all the nation of the world, so that every people, every races, and nation and languages will obey him. He is eternal, it will be never end. His kingdom never be destroyed. Daˍyeˍlaˆ liˇ 14 te leh, 7 ma te 14 ngawˬ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ leh leh hpaˇ yawˇ ve awˬ ceˬ te tuˬ, yawˇ haꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˍ chiˇ aꞈ piˇ sheˍ yaˇ oˬ. Yawˇ ve kanˇ paˍ oˬ lehˬ, yawˇ ve mvuhˇ miˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ sheˍ yaˇ oˬ. Yawˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ a yaˇ pa taw leh, the servant's authority ce. Yeˍsuˆ oˬ lehˬ, Awˬ pa ve kanˇ paˍ leh leh hpaˇ shawˍ cawˇ sheˍ a nyi shawˍ g'a mawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Yawˇ ve mvuhˇ miˬ oˬ lehˬ, co co yeˬ ce, yawˇ ve mvuhˇ miˬ oˬ lehˬ, hk'aˬ htaˇ le never be destroyed. K'oˆ gaˇ yaw, second in the kong lehˬ, a New Jerusalem. Hk'aˬ htaˇ le maˇ shaˍ ce, hk'aˬ htaˇ le yeˬ ce. A nu ve miˬguiˬ chi lo a meh ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ nyi ve shawˉ tuˬ hk'aˇ ve lawˬ. Kaˍlaˇ miˇ shawˉ tuˬ hk'aˇ, China mvuhˇ miˬ htaˇ kaꞈ, Europe hpawˇ, Middle East hpawˇ, Asia hpawˇ leh leh hpaˇ a miˬ te leh shawˉ tuˬ hk'aˇ maˇ cawˬ hpehꞈ lawˬ. Hk'e maˇ hk'aˇ, a New Jerusalem leh a New Garden lehˬ, the Garden Eve lehˬ, Aˍdanˍ ve paradise mehˍ. Oˇ ve maˇ tuˬ kaꞈ ce hk'aˬ htaˇ le, never be destroyed. Maˇ shu maˇ luˬ maˇ sheˍ haw leh, a nyi maˇ g'a shiˍ yaˇ oˬ. Chi pa taw leh nyi heˆ k'ai leh Yeˍsuˆ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ ve a kaˉ tuˬ ve leh awˉ lawˉ hpehꞈ tuˬ neˇ hehˉ ca te-oˬ leh, a nyi haꞈ yawˇ maˍ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Jesus Christ baptize came out. Yeˍsuˆ yawˇ hk'aˬ lo kanˇ paˆ g'a leh, yawˇ Yoˇhanˬ geh a kaˉ tuˬ a leh tawˇ e te htaˇ, mvuhˇ naw g'aˇ ve g'aˇ miˬ hpaw ceˇ mehˍ. Mvuhˇ naw g'aˇ miˬ hpaw leh, awˬ hk'oˆ bon tawˇ e k'oˆ e leh, ngaˬ kanˇ paˆ hk'a cawˇ sheˍ leh leh hpaˇ ngaˬ yaˇ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ ve ceˇ mehˍ. Mvuhˇ liˇ yawˇ kanˇ paˆ g'a sheˍ. Yaꞈ htaˇ, daꞈ kehˬ shu awˬ hpu a pia ka shaꞈ la leh, Yeˍsuˆ laˇ buˆ htaˇ naˆ ve k'oˆ yaꞈ nyi g'a shiˍ sheˍ yaˇ leh, Yeˍsuˆ yawˇ the master's authority, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ Yeˍsuˆ yawˇ g'a sheˍ. A nyi chaw liˇ teˇ kaˇ a nyi g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. See, when we are going out to doing the ministry of our Lord Jesus Christ, we are not alone. A nyi Yeˍsuˆ a cuˇ leh ha leh bon hkawˇ k'ai leh te sheˍ te yanˇ htaˇ, a nyi leh maˇ heˆ loˬ mehˍ ve teˇ pawˆ. We are not alone. We are not alone. Christ will be with us. Yeˍsuˆ Hkriꞈ a nyi geh chehˇ sheˍ. God the Father will be with us. Mvuhˇ naw Awˬ pa a nyi geh chehˇ sheˍ. God the Holy Spirit is with us. Daꞈ kehˬ shu awˬ hpu G'uiˬsha a nyi geh chehˇ sheˍ. We are not alone. Awˬ lawn ve Yeˍsuˆ yawˇ te leh k'oˆ leh a nyi k'ai leh te pa taw leh, yawˇ shonˍ piˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha a nyi geh chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. We are not alone. Oˇ hk'e ve nyi, k'ai leh bon kanˉ te ve k'oˆ ve dawˇ sheˍ, a heh ka miˬ, ma miˬ, laˇ miˬ, Middle East hpawˇ, choˬ k'oˆ hpawˇ pehˉ miˇ mehˆ lo dawˇ la leh missionary dawˇ sheˍ leh, nawˬ k'ai yaˇ ve teˇ shaw ve ha oˬ liˇ lehˬ, G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ hk'aw k'ai liˇ k'ai, G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ nawˬ awˬ to nyi ma co ha dawˇ hk'a leh g'a chehˇ leh, G'uiˬsha ha hkawehˇ liˇ nawˬ awˬ pon shiˍ saˍ laˍ sheˍ maˬ. Nawˬ a loˍ cawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ a loˍ cawˇ hpehꞈ ve leh k'oˆ leh te k'ai ve G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ sheˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, hk'e te lo nyi maˇ g'a le. The end of the age, the end of the world war, Visalia Baptist Church awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi awˬ loꞈ e leh hk'aˬ lo liˇ end maˇ cawˬ mehˍ. Nawˬ k'ai ve hk'aˬ lo liˇ ve the end maˇ cawˬ. A heh ka miˇ ka ve na lo miˬguiˬ leh maˇ heˆ maˇ ca leh sheˍ. Suhˍ laˇ ve suhˍ leh ve sheˍ, bon yehˬ hk'aw la leh nawˬ suhˍ chehˇ la leh teˇ hk'aˇ ve church awˬ hk'aw lo, own church awˬ hk'aw lo, awˬ ve own community chehˇ la leh G'uiˬsha bon kanˉ te le uˉ hawˇ yaˇ miˬguiˬ leh ve ha leh bon hkawˇ maˍ ve, baptize a kaˉ tuˬ ve, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve, i heh le multiplication lehˬ ca leh disciple hpehꞈ g'a tuˬ awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tuˬ i heh le ca leh te k'ai ve lehˬ, hk'e ve a nyi kanˉ te tuˬ uˉ dawˇ sheˍ lehˬ k'ai g'a ve teˇ chaw mehˆ k'ai maˇ g'a le. A nyi suhˍ chehˇ la te ve G'uiˬsha awˬ bon naꞈ a sheˍ a nyi g'a shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ lawn yawˇ tcuh piˇ heh pa taw leh yawˇ a nyi maˇ ngawˬ leh maˇ ha shaˍ leh maˇ te g'aw a nyi geh chehˇ chehˇ haw. Yeˍsuˆ ve Great Commission k'oˆ sheˍ, the end of the age k'oˆ ve, the end of the world. Oˇ hk'e nyi ma teˇ maˇ hk'aw lo the servant's commission. Awˬ ceˇ ve kanˉ lehˬ, awˬ ceˇ paˍ awˬ ceˇ ma ve kanˉ. Ka naˉ leh 19 leh k'oˆ ve, Go and make a disciple of the nations. K'ai leh miˬguiˬ chi htaˇ lo, all the nation k'oˆ ce mehˍ. Nation k'oˆ ce, special nations k'oˆ ce. K'ai leh miˬguiˬ chi htaˇ lo k'ai leh, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ te tuˬ awˬ pon miˬguiˬ chi htaˇ lo k'ai ce. Go all the nation. K'ai gaˇ chi cawˬ leh k'ai maˇ gaˇ chi cawˬ. Nawˬ k'ai maˇ gaˇ ve teˇ chaw maˇ k'ai gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ a nyi behind chehˇ la leh support, financial support, encouraging, hpu shi hpawˇ ga ve leh awˬ g'aˇ awˬ shaˍ piˇ leh k'ai gaˇ ve teˇ hpaˍ k'ai ve, k'ai ve teˇ hpaˍ leh G'uiˬsha g'a yuˬ lawˬ, G'uiˬsha ha obey g'a te lawˬ, G'uiˬsha ve command g'a mehˍ. Leh hk'a maˍ laˬ sheˍ leh leh hpaˇ, yehˬ teˇ hpaˍ k'ai sheˍ teˇ htaˇ g'a maˍ ve lawˬ mehˍ. Everything mehˆ G'uiˬsha maˍ laˬ sheˍ. Jump over te maˇ g'a. Maˍ gaˇ sheˍ maˍ, maˇ maˍ gaˇ sheˍ ve hkawˇ ceh laˬ leh jump over te maˇ g'a. Yawˇ k'oˆ ve, yawˇ hk'a maˍ sheˍ leh leh hpaˇ continue ca leh maˍ ve k'oˆ sheˍ. Verse 19 awˬ hk'aw lo, Go and make disciples all of the nations. Disciple k'oˆ sheˍ, Yeˍsuˆ hk'aˇ nawˬ g'a ve chaw paˍ Hkriꞈ yaˇ. Liꞈ hpu chi leh bon maˍ sheˍ disciple yaˇ. Bon yehˬ cawˇ yehˬ la sheˍ leh G'uiˬsha ve disciple yaˇ lehˬ, k'ai k'oˆ sheˍ maˍ ve, bon g'a hpehꞈ ve, a kaˉ tuˬ ve, ve daꞈ kehˬ shu awˬ pon g'a ve lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ 15 ma, 16 ma, 15 ma k'oˆ ve, Go ye all the world and preach the gospel to every creature. Maˍkuˆ liꞈ 16 ma, 15 ma k'oˆ ve, K'ai ce all the nation, miˬguiˬ chi htaˇ k'ai leh, yawˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve awˬ htaw leh leh teˇ hpaˍ maˍ ve, preaching and teaching. Maˍ sheˍ leh mehˍ, preaching ve bon ha lehˬ bon hkawˇ maˍ sheˍ leh, Teˇ chi k'oˆ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˇ ca jaˇ le. Yehˇ te sheˍ maˍ viˉ sheˍ, piano te sheˍ maˍ viˉ sheˍ, vaˆ hu sheˍ maˍ viˉ sheˍ, g'aˇ hu sheˍ maˍ viˉ sheˍ, to nuˇ ve ciˉ shiˍ hawˉ shiˍ hkanˇ sheˍ oˇ teˇ hpaˍ nawˬ shiˍ laˬ sheˍ awˬ ceuˬ leh le va haꞈ preaching and teaching k'oˆ ve. K'ai leh miˬguiˬ chi htaˇ lo all the Christian k'oˆ ve, Christian k'oˆ ve, to nuˇ shaˉ k'oˆ ve, hk'e maˇ hk'aˇ a nyi chaw yaˇ le tcuh la ve, liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo Christians. K'ai ce, k'ai leh maˍ viˉ yawˇ hk'a maˍ ce, nehˇ leh hu. The mandate of the Great Commission is to go. G'uiˬsha yawˇ mandate te ve mehˍ. Mandate k'oˆ ce awˬ maˇ te leh maˇ hpehꞈ a. Yawˇ mandate te ve chaw. Tawˇ pa teˇ ve shaˍ kehˉ lehˬ, awˬ hkawˇ ca suh ce, jawˇmawˇ yawˇ license piˇ ce, yawˇ mandate te ve chaw nawˬ k'ai leh laˇ suh ve awˬ hkawˇ ca suh maˇ suh ve yuˬ, yawˇ mandate piˇ, yawˇ a hkawˇ piˇ ve ce. Liꞈ maˇ g'a haw. Nawˬ a meh mandate a nyi property tax ve mandate. Nawˬ property tax maˇ hkiˬ te maˇ chi mandate to officially sign chi leh te ve a chaw. A meh, teˇ moˇ ve teˇ shiˍ ngaˇ dawˇ ve minimum wage hkiˬ te te maˇ mandate te maˇ. Small business suh la ce hpu caiˍ maˇ g'a ke. Mandate k'oˆ yaw, sign chi ve chaw nawˬ a meh mask hkawˇ ce le, bon e hk'aw k'ai hk'aw yuˬ le mandate te ve meh. Mask maˇ hkawˇ chehˇ yuˬ le yuˬ le yaw meh. A nu ve laˬ htaꞈ ba yaw sign chi ve mandate te ve. Hk'e ve chaw nawˬ k'oˆ ce a, the mandate of the Great Commission is to go. Yeˍsuˆ a nyi a maˍ laˬ ce, yawˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ leh k'ai tuˬ bon, k'ai ce meh, go, G O, go. Chehˇ leh maˇ hk'oˆ law, go k'oˆ ce. To go ce meh, this is a word of actions. Nawˬ k'ai ce htaˇ, k'ai leh ca te ce yaw, action te ce yaw leh. K'ai leh, leh zuhꞈ miˬ ka laˬ k'ai leh, choˬ lo lo ca k'aoˍ kiˇ leh G'uiˬsha awˬ lawn maˇ maˍ ca k'aoˍ kiˇ meh, k'ai leh G'uiˬsha ve awˬ lawn awˬ meh pawˆ la leh action te ce. Yawˇ a nyi maˍ ce meh, action te htaˇ k'ai leh. Action ce meh, nawˬ action te, we cannot go if we still sitting. Nawˬ a meh cawˬ miˇ la leh, awˬ ngaˬ k'ai gaˇ leh k'oˆ le, hkeh cawˬ miˇ chehˇ ve k'ai maˇ gaˇ law ce. If you still sitting on the table, on the chair, on the floor, nawˬ hk'e te miˇ chehˇ ve nawˬ action te maˇ g'a haw. Nawˬ k'ai leh k'oˆ ve, no longer sitting, you have to get up. Leh tuˬ a leh g'a k'ai law, go. G'a k'ai leh action te ce, taˇ miˇ chehˇ tuˬ yaˇ. We cannot go if we stay where we are. A nyi chehˇ ce awˬ tiꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ liˇ chehˇ la leh k'ai k'ai oˇ chehˇ leh k'ai maˇ gaˇ ce. Nawˬ ve lehˬ nawˬ chehˇ la leh, if we stay where we are lehˬ, nawˬ k'ai leh move, awˬ to g'a tuˬ leh g'a k'ai law ce. G'uiˬsha pon te tuˬ awˬ pon, action te g'a tuˬ awˬ pon tuˬ leh g'a k'ai law ce leh, k'ai ce htaˇ nawˬ ve awˬ to present, nawˬ ve awˬ to meh. Awˬ ngaˬ ceˇ caˬ shaˍ missionary k'ai ce, ngaˬ awˬ to G'uiˬsha yaˇ leh hpu chi shu g'a maˍ ve law ce. Nawˬ g'awˬ k'ai ce htaˇ a leh hpehꞈ ve chaw shu a ngu ve tuˬ, nawˬ g'awˬ k'ai ce htaˇ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve chaw shu a paw ve tuˬ lehˬ, you become a salt or light to show them lehˬ, a leh hpehꞈ leh awˬ g'euˆ hpehꞈ yaˇ shu a g'a mawˬ ve ce lehˬ, you are, we are told to teach. A nu ve bon cuˇ chi ve lips yuˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ g'a maˍ tuˬ awˬ pon a nyi k'ai ce ce yaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ lehˬ laˇ leh miˬguiˬ chi htaˇ lo yawˇ mission la te ce meh, Great Commission la leh maˍ ce yaˇ-oˬ. Lehˬ a nyi chaw yaˇ g'a shiˍ ce, yawˇ ve awˬ yanˇ piˇ ve a ve teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ maˍ laˬ ce awˬ ceuˬ a nyi g'a kaˇ ve, g'a shiˍ ve, piˇ ve k'oˆ leh yawˇ a nyi geh maˇ chehˇ la. Yawˇ ve officially ve mvuhˇ naw pa lo awˬ pa ve laˇ yaꞈ hkawˇ chehˇ ce, officially. Hk'e maˇ k'oˆ, at the same time, he will be with us too, as well. Nawˬ hk'aˬ kaꞈ liˇ chehˇ ce. Chi pa taw leh, miˬguiˬ chi htaˇ yawˇ kanˉ te ce, piˇ ve leh a nyi a taˍ laˇ ce, a nu ve awˬ yanˇ meh a meh. A nu ve awˬ yanˇ a nyi cuˇ caˇ leh a nyi G'uiˬsha pon kanˉ te cawˇ ce a nyi 2021 awˬ hk'aw lo hkeh g'a mawˬ ce yaˇ-oˬ. Now is our turn, go and make disciples. A nu awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw k'ai leh, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ leh, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tuˬ a nyi ca te ce. Our mission is to make a disciple. A nu ve kanˉ te tuˬ miˬguiˬ htaꞈ chehˇ te htaˇ a nu ve mission meh. A nu ve bon kanˉ te tuˬ lehˬ shu awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon a nyi te chehˇ ce ce a meh. Disciple hpehꞈ g'a tuˬ, to accomplish that mission, that disciple must go. Miˬguiˬ ve lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve awˬ lawn kanˉ piˇ g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, accomplishment te g'a tuˬ a nyi g'a k'ai law sheˍ. Go k'oˆ sheˍ, k'ai leh a nyi g'a te law tehꞈ, you and me disciple of Jesus Christ, nawˬ leh ngaˬ g'awˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ leh k'oˆ sheˍ g'awˬ, hinˉ sheˍ, hk'aˬ htaˇ liˇ hinˉ sheˍ awˬ lawn mehˍ. Awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ sheˍ, awˬ laꞈ g'awˇ yoˬ hinˉ sheˍ lehˬ, naˆ hinˉ yaˇ leh followers. Hinˉ sheˍ leh, teˇ yanˇ htaˇ naˆ hinˉ yaˇ hpehꞈ ve chaw, naˆ hinˉ yaˇ te leh a htaˇ teacher hk'aˇ nawˬ ve sheˍ yaˇ-oˬ, and committed to learn what teacher has to teach. Leh nyi ma awˬ to a ve law ceˇ lehˬ, nawˬ ve awˬ na-e maˍ laꞈ sheˍ, nawˬ ve teacher maˍ laꞈ sheˍ leh nawˬ shiˍ laꞈ sheˍ, continue yuˬ leh i hehˆ maˍ ve tuˬ awˬ pon, chi ve student ve characteristic mehˆ, laꞈ shaˍ naꞈ mehˆ. A nyi g'a te sheˍ awˬ lawn ve, nawˬ ve teacher g'awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ maˍ leh leh awˬ nu leh continue teach g'a te sheˍ. Chi ve the servant's commission, awˬ laꞈ g'awˇ te tuˬ te k'oˆ sheˍ. A nyi awˬ laꞈ g'awˇ lehˬ, once they were a disciple of Jesus Christ, they are all into the joy of the sons and the daughters. A ve teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ sheˍ leh mehˍ chaw. Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ leh tawˇ haꞈ gaˇ leh hpehꞈ bawˆ leh, hk'e te maˇ cawˬ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ piˇ ve joy lehˬ, ha lehˬ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ yaˇ paˍ, Yeˍsuˆ ve awˬ yaˇ miˇ ha lehˬ sheˍ teˇ ceuˬ maˇ leh, i hehˆ awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ yaˇ ceˇ. Once they were became the children of God, they also going out doing the same thing as you. I hehˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ leh awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve, nawˬ hk'aˬ hk'e ve i hehˆ liˇ continue ca leh te ve ceˇ. Nawˬ ha lehˬ bon hk'oˆ maˍ sheˍ lehˬ, a kaˉ tuˬ ve sheˍ, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve sheˍ lehˬ, G'uiˬsha hk'a maˍ laꞈ sheˍ leh, nawˬ maˍ ve hk'a shuˍ, i hehˆ liˇ continue nawˬ te yaˇ hk'a shuˍ te ve ceˇ. I hehˆ k'ai leh teˇ pawˆ awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tuˬ maˍ ve leh, multiplication meh lehˬ, awˬ laꞈ g'awˇ laiˉ maˇ laiˉ maˇ te sheˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ sheˍ, miˬguiˬ chi lo mawˇ teˇ yanˇ htaˇ, chi miˬ awˬ hk'aw lo a ca mehˬ jaˇ ve k'oˆ sheˍ. A few workers k'oˆ sheˍ, kanˉ teˇ hpaˍ a ceh leh mehˬ, mehˬ hk'aw ma lo a ca mehˬ sheˍ maˇ jaˇ ve. A naˆ workers hk'a pehꞈ la leh a ca ga yi la k'oˆ sheˍ. Yawˇ a nyi maˍ laˬ haw le hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ gaˇ sheˍ g'awˬ, workers k'oˆ sheˍ g'awˬ, a nyi bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ a ca mehˬ sheˍ k'oˆ g'awˬ, ha lehˬ bon hk'oˆ kaˇ gaˇ jaˇ ve chaw maˇ jaˇ sheˍ, k'ai leh ha lehˬ bon hk'oˆ maˍ paˍ maˇ cawˬ ve. Teˇ hpaˍ k'oˆ yaˇ, miˬ htaiˇ ha lehˬ bon hk'oˆ maˍ tuˬ chaw maˇ jaˇ. Hk'e maˇ k'oˆ, hpu shi maˇ cawˬ leh yehˬ kanˉ te maˇ sheˍ, caꞈ paˍ maˇ cawˬ leh leh, naˬ miˇ hk'oˆ ve awˬ cawˬ chehˇ hk'e maˇ k'oˆ leh, tuˉ hk'oˆ hk'oˆ lo hk'oˆ lo teˇ hpaˍ, taˍ poˆ pawˇ leh caˇ lo hkiˬ pawˇ leh, teˇ nyi teˇ nyi k'ai leh mission ca te sheˍ chaw maˇ cawˬ awˬ lawn ve, financial k'awꞈ support te maˇ cawˬ leh leh, hk'e te hk'e ve naˬ teˇ hpaˍ ha lehˬ bon hk'oˆ kaˇ gaˇ tuˬ maˇ jaˇ ve chaw hk'a pehꞈ mehˬ. Hk'e ve a nyi financial hpawˇ le support te hpawˇ le, luˬ yaw ve a meh ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo a nu ve generation awˬ hk'aw lo lehˬ, a meh htaˇ ve awˬ lawn leh a meh ve awˬ lawn a ceh meh a little bit different lehˬ, hk'e ve financial hpawˇ support te g'a ve a nyi hpu hk'a pehꞈ hk'a pehꞈ cawˬ ve a nyi missionary shonˍ piˇ leh hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo leh g'aˇ, G'uiˬsha bon kanˉ te k'ai ve g'a sheˍ. A poˆ bon meuˇ shaiˍ k'oˆ te a shu le, teˇ chi pun te pun taˇ leh teˇ chi pehˇ taˇ leh hpu nyi hkeh hpehꞈ ve ceˇ. Taˍ kiˇ maˇ cawˬ hpehꞈ la k'oˆ gaˇ ve. Hk'e ve leh a nyi missionary cawˬ leh ve g'a te sheˍ. Nawˬ church cawˬ leh, church awˬ hk'aˇ nawˬ chehˇ la missionary ha, a nyi back push te leh support te mehˉ ve teˇ g'aˇ bon kanˉ te te maˇ g'a yaw. Miˇ hk'aˇ ve church support te ve leh, hk'e support te g'a tuˬ a nyi hpu tanˇ shi tanˇ taˇ e teˇ maˇ le a nyi loˍ sheˍ awˬ ceuˬ g'a mawˬ yaˇ oˬ. The more we workers, the more we have harvest leh, kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve le leh a ca g'i sheˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ maˇ tuˬ yaˇ oˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ sheˍ, a ca g'i paˍ maˇ cawˬ, a ca awˬ meh jaˇ ve oˬ k'oˆ leh, Pawˇluˆ ve leh Baˍnaˍbaˆ liˇ bon maˍ k'ai sheˍ. Awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tuˬ te mehˬ, Deˍbeˍ venˇ lo k'ai chi yaˇ lehˬ, bon hk'oˆ maˍ piˇ htaˇ lehˬ, awˬ laꞈ g'awˇ hk'a pehꞈ vaˇ te cawˬ ve laˇ, Kawˇneˍliˆ leh awˬ lawn Aˍtiˆawˍ venˇ lo k'awꞈ ve yaˇ oˬ. Pawˇluˆ leh ve Baˍnaˍbaˆ hehˉ teˇ hpaˍ le leh awˬ co e awˬ hk'aw lo mehˬ. Hk'e a meh ve, ngaˬ hui teˇ htaˇ awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tuˬ a yeˇ sheˍ a nyi g'a mawˬ yaˇ. Awˬ leh awˬ hk'aw k'oˆ sheˍ, baptizing of them ce mehˬ. Kaꞈ naˉ leh teˇ chi awˬ leh k'oˆ sheˍ, a kaˇ tuˬ ve k'oˆ sheˍ. Awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a ve na teˇ hpaˍ nyi bon hkawˇ a ceh maˍ ve, maˍ piˇ ve G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve a kaˇ tuˬ ve sheˍ. Awˬ ceuˬ a nyi te chehˇ sheˍ a meh le leh, they must baptize in God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha leh Daꞈ kehˬ shu awˬ hk'aw lo a kaˆ g'a tuˬ ve sheˍ yaˇ-oˬ. That is the servant's commission. Chi ve lehˬ, cawˬ ve awˬ ceuˬ ve kanˉ hpehꞈ sheˍ meh a nyi g'a te le. A kaˆ tuˬ yanˇ gaˇ ve tuˬ gaˇ ve k'awꞈ k'oˆ a meh tuˬ bawˆ lehˬ, shaˉ meuˇ le mvuhˇ miˬ gaˬ ve teˇ chaw leh ve teˇ ceuˬ mvuhˇ nyi liˇ yehˇ ve teˇ ceuˬ a nyi g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, pa taw a kaˆ tuˬ sheˍ yoˬ. A nyi a meh awˬ pehˍ te ve lehˬ, don't leave them out without giving a baptism lehˬ, nawˬ maˍ piˇ ve a kaˆ maˇ tuˬ ve taˇ taˍ haˉ ce, a kaˆ Yeˍsuˆ k'oˆ ce, nawˬ a kaˆ maˇ tuˬ ve daꞈ kehˬ shu awˬ hk'aw maˇ g'a k'oˆ lehˬ, daꞈ kehˬ shu hpu maˇ g'a ve kanˉ taˇ te sheˍ k'oˆ ce. Nawˬ chehˇ nawˬ haw leh chehˇ laˬ sheˍ. Leh daꞈ kehˬ shu awˬ hk'aw a ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ te leh Saˍmaˍriˆ, Juˇdaˇ te leh Saˍmaˍriˆ awˬ hk'aw k'ai k'oˆ ce. Leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ, Juˇdaˇ leh Saˍmaˍriˆ kaꞈ lo k'ai leh ha leh bon hkawˇ maˍ k'oˆ ce leh, hk'e maˇ k'oˆ daꞈ kehˬ shu awˬ hk'aw maˇ g'a tuˬ taˇ te sheˍ k'oˆ leh, nawˬ a leh bon hkawˇ maˍ k'ai te yanˇ htaˇ G'uiˬsha yuˬ leh k'oˆ ve a kaˆ g'a tuˬ ve sheˍ yaˇ. Yaꞈ ca leh daꞈ kehˬ shu awˬ hk'aw nawˬ leh ngaˬ te leh sheh k'ai leh kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon a kaˆ tuˬ ve k'oˆ ce. Awˬ ceuˬ ce, don't leave them without giving a baptism. A kaˆ maˇ tuˬ tawˍ taˇ chiˇ baˬ, a kaˆ hk'e le tuˬ ve, yaꞈ ca leh te ve ce. Let them leave the Holy Spirit like you and they are able to continue to do the work. Nawˬ a te leh daꞈ kehˬ shu awˬ hpu sheh k'ai leh, yaꞈ le continue G'uiˬsha hpu kanˉ te g'a tuˬ a kaˆ tuˬ ve laˬ haˉ ce. That is a demand k'oˆ ve. A chi k'oˆ ve demand k'oˆ ce lehˬ, demand k'oˆ ce maˇ te maˇ hpehꞈ mehˍ, g'a te law k'oˆ lehˬ, that is demand, that is mandatory ce. Maˇ te leh maˇ hpehꞈ mehˍ, from our Lord Jesus Christ. Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ ce mehˍ, not our volunteer. Te gaˇ ve te, maˇ te gaˇ ve maˇ te, oˇ ve volunteer. But demand leh mandatory k'oˆ ce, maˇ te leh maˇ hpehꞈ g'a te law. Shaˍ laꞈ ce maˇ te ve, miˬ kuˬ yuˇ ke liˇ yuˇ ke ce a nyi ve society awˬ hk'aw lo lehˬ, a meh politician awˬ hk'aw lo ve miˬ kuˬ yuˇ ke liˇ g'a ce mehˍ. K'oˆ laˇ leh maˇ te te yanˇ htaˇ shu yuˇ ve ce awˬ ceuˬ a nyi g'a hkanˍ ce yaˇ lehˬ, demand ce mehˍ, maˇ te leh maˇ hpehꞈ, nyi heh g'a te law. That is a demand. A nyi, Peˍtruˆ leh Kawˇneˍliˆ ha leh bon hkawˇ maˍ ce te yanˇ htaˇ, a kaˆ tuˬ ve ce k'oˆ ce. Cawˬ yaˇ le teˇ chi tehꞈ k'oˆ ce maˇ g'awˬ ve te yanˇ htaˇ, Peter leh Kawˇneˍliˆ awˬ lawn bon maˍ ce lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hawˉ lo a kaˆ tuˬ ve le k'oˆ leh, i heh le, i maˇ k'awꞈ law hk'awꞈ leh mvuh chaweh k'awꞈ chehˇ laˬ lehˬ, i heh le a kaˆ hk'e le tuˬ ve ce. Ha leh bon hkawˇ maˍ k'ai te yanˇ htaˇ, OK, ngaˇ maˬ awˬ hk'aw lo outline awˬ hk'aw lo, teaching them all things ce mehˍ. Teaching them all things. Teˇ ceuˬ le le maˍ ve k'oˆ ce. Teaching them all things but Christ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'a k'oˆ laˇ ce maˍ ve ce, mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ce awˬ lawn G'uiˬsha nyi maˍ peꞈ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ce awˬ lawn maˍ peꞈ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw leh miˬguiˬ htaꞈ lo kanˉ te ce awˬ lawn yawˇ maˍ peꞈ leh, hk'e ve preaching leh mehˆ teaching le maˍ ce. Nehˬ law yaˇ law hpawˇ, divorce hpawˇ, a piˇ teh hpawˇ lehˬ, laꞈ kuˬ yawˇ hpawˇ, ha ka hpawˇ, Yeˍsuˆ mawˬ lehˬ maˇ maˍ ce teˇ ceuˬ le maˇ cawˬ mehˍ le. Hpu k'o ngawˬ e te htaˇ Maꞈhtehˍ liˇ awˬ hk'aw lo ngawˬ yawˇ maˍ laˬ ce. Maˇ maˍ ce teˇ ceuˬ le maˇ cawˬ lawˬ. Yawˇ G'uiˬsha ve awˬ lawn mvuhˇmiˬ leh chaw yaˇ kaꞈ ca daˇ ce awˬ ceuˬ le hk'e te maˍ laˬ ce. Uˬ ve leh leh a yuˬ leh chaw yaˇ vaˇ yaˇ haꞈ hk'e ne maˍ ve ce. Teach them all things k'oˆ ce. Chi ve haꞈ g'awˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a nyi bon maˍ ce teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ pawˆ ve janˇ oˇ ve teˇ yanˇ te leh, a nyi teˇ hpu awˬ k'ai teˇ yanˇ htaˇ, oˇ chi teˇ maˇ g'awˬ ngaˬ teˇ chehˇ chehˇ la tcuh lo ve, okay, skip te a te, jump over. Leh nawˬ haꞈ maˇ tcuhˉ sheˍ awˬ ceuˬ leh ca maˍ leh tcuhˉ sheˍ le taˍ haˉ ce. Hk'e te maˇ ce ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ce, yawˇ hk'a maˍ sheˍ leh leh va step by step hk'e ne maˍ ve ce. Haꞈ chaw a pa te sheˍ, shu ve miˇ nyi hkawˇ sheˍ, shu ve miˇ nyi shuˍ sheˍ, hkaweh sheˍ, shu a caˇ sheˍ, shu a dawˇ sheˍ leh miˇ nyi hkawˇ sheˍ, awˬ ceuˬ mehˆ maˇ daꞈ sheˍ, awˬ ceuˬ le nawˬ te jaw a sheˍ le. G'a te htaˇ hk'e ne maˍ ve ce. Ngaˬ g'a miˇ htaˇ hk'e te jaw mehˍ, hk'e le te jaw, a meh awˬ maˇ te hpehꞈ ce leh, teˇ maˇ le le tcuhˉ tcuhˉ hk'e ne maˍ ve ce shu le na g'a ve ce. Teach them all things k'oˆ ce mehˍ, leh leh maˍ k'oˆ ce. Teˇ pehˇ awˬ maˍ leh teˇ pehˇ awˬ taˍ haˉ leh maˇ k'oˆ lawˬ. Awˬ teˇ ceuˬ le le yawˇ hk'a maˍ sheˍ maˍ ve k'oˆ leh, teach them all things I commanded you. Yawˇ hk'a maˍ ce leh ce, the command is to teach what Jesus commanded rather than our personal opinion. Yeˍsuˆ maˍ laˬ sheˍ yuˬ leh hk'e ne k'oˆ maˍ ve ce, opinion nawˬ dawˇ sheˍ taˇ te ce. Nawˬ dawˇ sheˍ, nawˬ nawˬ Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ la leh nawˬ ca kaˇ dawˇ leh ca maˍ sheˍ k'o taˇ te ceˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ce leh. Hk'e maˇ hk'oˆ nawˬ hk'e te leh nawˬ dawˇ laꞈ sheˍ a opinion yawˇ leh k'oˆ a te ve, ngaˬ dawˇ sheˍ, ngaˬ dawˇ sheˍ leh ve liꞈ hkeh g'a, mvuhˇ tiˉ maˇ k'oˆ ve te shaˍ meh a ce. Hk'e meh chi ve lehˬ cawˇ nyi mehˍ 100% mehˍ leh k'oˆ leh maˇ heˆ a, nawˬ ve opinion yuˬ leh 100% leh k'oˆ leh hkanˍ leh maˍ sheˍ k'o taˇ te ceˇ. Hk'e maˇ hk'oˆ nawˬ maˍ k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ ve opinion mehˍ ngaˬ yonˍ chehˇ awˬ liꞈ hkeh law leh k'oˆ leh k'oˆ ve shu na g'a ce leh hk'e maˇ hk'oˆ nawˬ hkanˍ yuˬ leh leh Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ Yeˍsuˆ maˇ maˍ sheˍ liˇ yuˬ ciˇ la leh, oˇ ngaˬ chi ve lehˬ 100% mehˍ cawˇ jaˇ ve leh shaˍ hkiˆ hkanˍ leh maˍ ve maˇ cawˇ k'oˆ sheˍ hk'e k'oˆ yaˇ. Hk'e ve nawˬ ve opinion taˇ yuˬ leh taˇ te ceˇ. Yeˍsuˆ yawˇ maˍ sheˍ awˬ ceuˬ heh yuˬ leh k'ai ve htaˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ leh, Jesus was Sermon on the Mount and concluded his ministry by commissioning his disciples to teach, to preach all nations. Yawˇ saˍ loˍ kehˬ htaˇ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn k'oˆ k'ai leh, awˬ lawn k'oˆ ve yawˇ jiˇ leh k'oˆ sheˍ leh, conclusion piˇ sheˍ k'ai leh maˍ ve mehˍ. Mission te, Great Commission te leh te leh chaw ceuˬ g'a leh maˍ ve mehˍ leh, yawˇ awˬ miˇ lehˬ Maꞈhtehˍ liꞈ teˇ shaˉ hui maˇ te piˇ leh yaˇ ve chapter lehˬ, lo, awˬ duˇ Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Maˍkuˆ awˬ hk'aw lo geh ve yaˇ oˬ, awˬ miˇ lehˬ yawˇ hkeh maˍ ve ce awˬ lawn k'o teˇ hpaˍ awˬ lawn k'oˆ le na g'a sheˍ yaˇ lehˬ, a nyi k'ai sheˍ ordination, Laˇ geh liˇ k'ai, a heh geh liˇ k'ai, mehˆ suhˍ geh liˇ k'ai, Laˇ geh liˇ k'ai, chaw naˉ geh liˇ k'ai, chaw hpu geh liˇ k'ai, all the nation, all the races, all the language, chaw ceuˬ vaˇ ceuˬ hpaˍ shaˍ a shu k'ai k'ai a, maˍ g'a sheˍ maˍ ve lehˬ, nawˬ Yeˍsuˆ sheˍ laˇ, mehˆ heˆ Yeˍsuˆ lehˬ, mehˆ heˆ taˇ cuˬ naˆ maˇ yehˬ bon mehˆ. Ngaˬ liˇ hk'e tawˆ shiˍ yaˇ. Ca hu hpaˇ Yeˍsuˆ g'awˬ, bon hu a bon hu le maˇ na neˇ hkawehˇ k'awꞈ, hkawehˇ hu ve neˇ, oˇ hk'e k'oˆ maˍ ve k'oˆ yaw, nawˬ maˍ g'a hk'e taw leh, maˍ maˇ g'a sheˍ awˬ ceuˬ k'awꞈ maˍ k'oˆ maˍ g'a hk'e taw nawˬ tawˇ g'aˇ g'a hk'e taw a nyi maˍ ve k'oˆ sheˍ, all the nation k'oˆ ce mehˍ. Awˬ lawn k'o k'oˆ preach and teach to the all the nation. Chaw hpu chaw naˉ chaw shiˍ a shu a le a nyi maˍ tuˬ a hk'aw cawˬ yaˇ oˬ. Sounds like impossible, huh? K'ai leh hk'e hpaˇ maˍ tuˬ dawˇ ngaw ve leh awˬ lawn k'o k'o a hk'aw hk'aw na jaˇ, oˇ na jaˇ. Teˇ g'aˇ tuˬ ca dawˇ maˍ htawˇ k'ai leh maˍ ve k'oˆ sheˍ. Very impossible. Hk'e maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ sheˍ, with God all possible k'oˆ ve. G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ leh te ve all possible k'oˆ ve. Possible. A nyi chaw yaˇ lehˬ impossible teˇ maˇ g'a hkawehˇ te tuˬ na. Hk'e maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ ve is all possible k'oˆ ve. Awˬ miˇ lehˬ lo mawˬ e teˇ yanˇ htaˇ, hk'aw ma awˬ hk'aw lo, I am with you always k'oˆ ve mehˍ. Ngaˬ nawˬ geh hk'aˬ htaˇ liˇ chehˇ awˬ ceuˬ hk'a naˉ nyi teˇ shaˉ awˬ hk'aw lo, be with us for how long? G'uiˬsha nyi geh hkawˇ mvuh a chehˇ tuˬ le. Yawˇ chaw k'oˆ laˇ sheˍ, till the end of the age. Miˬguiˬ chi ve a shaꞈ leh htaˇ hk'e gaˬ k'oˆ sheˍ. Ngaˬ nawˬ geh chehˇ chehˇ awˬ ceuˬ. Yawˇshuˆ teˇ maˇ te leh k'awꞈ leh awˬ hk'aw k'oˆ sheˍ, For the Lord your God will be with you wherever you go. Yawˇshuˆ teˇ maˇ te k'oˆ leh k'oˆ sheˍ, G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ chehˇ awˬ ceuˬ. Yawˇshuˆ nawˬ hk'aˬ k'ai le, G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ chehˇ awˬ k'oˆ sheˍ. Yawˇshuˆ k'oˆ sheˍ. Awˬ nu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ k'oˆ le, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 41 maˇ te 10 k'oˆ sheˍ, Fear not, for I am with you. Taˇ kawˆ, ngaˬ nawˬ geh chehˇ chehˇ oˬ. I strengthen you. Ngaˬ nawˬ awˬ g'aˇ sha pehˍ lawˬ. I will help you. Ngaˬ nawˬ htaꞈ ga lawˬ. I will uphold you with my righteous right hand. Ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ cehˇ lawˬ, ngaˬ ve laiˬ yaˇ awˬ hpawˇ ve hteˇ cawˇ jaˇ ve laˇ k'awꞈ yuˬ leh nawˬ htaꞈ chiˇ cehˇ lawˬ ce. Ve Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo mawˬ e teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, bon maˍ sheˍ liꞈ awˬ hk'aw lo 31 maˇ te hkawˇ maˇ k'oˆ ve, Be strong and courageous, do not fear. Awˬ g'aˇ awˬ shaˍ yuˬ tawˆ leh, kawˆ shiˍ cheˇ taˇ tawˆ ve k'oˆ ce. The Lord your God goes with you. G'uiˬsha nawˬ geh hk'aˬ k'ai le nawˬ geh k'ai chehˇ mehˍ. He will not leave you or forsake. G'uiˬsha nawˬ maˇ chiˇ baˬ leh nawˬ maˇ shawˍ hk'aˇ oˬ k'oˆ ce. G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ ce, miˬguiˬ chi leh htaˇ hk'e gaˬ. Chaw a nyi dawˇ mawˬ dawˇ mawˬ, our mission k'oˆ ce, a nyi te tuˬ kanˉ, nawˬ ve mission, nawˬ ve te tuˬ kanˉ, mission k'oˆ te tuˬ kanˉ yoˬ. Our mission a htoꞈ le nawˬ te tuˬ kanˉ, nawˬ te tuˬ kanˉ g'awˬ, what we call to do. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ a htoꞈ k'oˆ a leh te tcuh gaˇ le, oˇ ve nawˬ ve mission, nawˬ te tuˬ kanˉ mehˍ. Nawˬ a k'oˆ leh a htoꞈ te tcuh gaˇ le. Hk'e ve, where we hope to go lehˬ, our vision lehˬ, a ciˉ mission hk'e ve awˬ naˉ, our vision a nyi ngawˬ mawˇ sheˍ awˬ ceuˬ a htoꞈ le ngawˬ mawˇ laˬ te k'ai tuˬ, where we hope to go, k'ai kiˇ awˬ tiˍ oˇ ve mehˍ. Our plan a nyi awˬ hk'aˇ g'uˇ ceh, how we get there, awˬ lawn nawˬ dawˇ law k'ai gaˇ tuˬ awˬ hk'aˇ hk'oˆ te g'uˇ chehˇ le. Our response a nyi tawˍ ve tuˬ a nyi k'oˆ hkawˇ tuˬ awˬ, what we shall do, a nyi a htoꞈ g'a te cawˇ le k'ai te taˇ. Teˇ maˇ k'o a ciˉ k'oˆ tehꞈ, making disciples, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tuˬ ca te-oˬ. Nyi ma teˇ maˇ a k'aˉ tuˬ ve hehˉ teˇ hpaˍ haꞈ, Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tuˬ a k'aˉ tuˬ ve shehˍ leh teˇ maˇ, teaching them all things. Awˬ nu teˇ maˇ, God promised to be with you the end of the age. Chi ve teˇ maˇ G'uiˬsha hk'aˇ tawˍ a nyi tehꞈ laˇ sheˍ. Nawˬ yawˇ tcuh laˬ heh, Great Commission yuˬ leh te kaˇ chehˇ ve, miˬguiˬ chi leh htaˇ kaꞈ gaˇ ngaˬ nawˬ geh chehˇ chehˇ-oˬ mehˍ. Hk'aˬ htaˇ leh tuˬ naˍ maˇ shiˍ. Miˬguiˬ chi maˇ leh htaˇ nawˬ suh ve k'awꞈ nawˬ ve leh ve shiˍ yaˇ, miˬguiˬ chi htaˇ nawˬ ve a shaꞈ peꞈ ve shiˍ yaˇ, Yeˍsuˆ geh k'ai tuˬ teˇ maˇ leh hpehꞈ ve yaˇ. Nawˬ chehˇ chehˇ hawˬ, miˬguiˬ chi ve a miˬ la leh shaw tuˉ hk'a shaw puˉ hk'a ve k'o, oˇ leh ve shiˍ yaˇ nawˬ le. Miˬguiˬ liˇ leh ve shiˍ, Yeˍsuˆ geh nawˬ k'ai shiˍ yaˇ-oˬ lehˬ. Hk'e ve hk'aˬ htaˇ leh shaꞈ nyi maˇ shiˍ shehˍ pa taw leh, a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, liꞈ hpu chehˇ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma hk'aw hiˉ hiˉ naˉ naˉ hpehꞈ shiˍ yaˇ awˬ to le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ ma a nyi a hkanˍ shaˍ hpehꞈ laˇ sheˍ. Great Commandment, Great Commission chi ve both lehˬ, daꞈ jaˇ shiˍ hkanˍ shaˍ leh k'ai leh ca te leh k'oˆ sheˍ, Great Commission chi ve yawˇ a nyi a maˍ laˇ sheˍ mehˍ. Peˍtruˆ a k'oˆ sheˍ, yawˇ maˇ chehˇ hk'aˇ nawˬ k'ai leh yawˇ ve kehˉ ve teˇ hpaˍ ca ve tawˇ ve leh k'oˆ sheˍ, liꞈ teˇ maˇ cawˬ hawˬ hkanˍ shaˍ piˇ laˇ sheˍ. Peˍtruˆ a yawˇ paw taˉ e teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ haꞈ hawˬ laˬ, haꞈ hawˬ, haꞈ hawˬ laˬ ve, haꞈ hawˬ, haꞈ hawˬ laˬ, haꞈ shiˍ yaˇ-oˬ, haꞈ ve k'ai leh ngaˬ ve kehˉ ve teˇ hpaˍ ca ve tawˇ ve, oˇ ve awˬ chi teˇ maˇ Great Commission geh ve chaw, Great Commission awˬ hk'aw lo lehˬ, pa taw G'uiˬsha a nyi a maˍ laˇ sheˍ maˇ jaˇ lawˬ. Hk'e maˇ hk'aˇ a nyi chaw yaˇ hpehꞈ pa taw leh, dawˇ laˬ heh ca te maˇ g'a sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ bawˬ yaˇ lehˬ, G'uiˬsha shiˍ chaw nawˬ te yaˇ hk'e taw te k'ai. G'uiˬsha awˬ bon naˆ chaw, nawˬ Great Commission a carry on te yaˇ. Nawˬ te g'a hk'e taw te, te maˇ g'a lo cuˇ yiˍ maˇ cawˬ lawˬ nawˬ ca te k'oˆ le maˇ cawˬ a chaw. Te ve G'uiˬsha lo maˇ cawˬ naˍ leh, nawˬ te g'a hk'e taw nawˬ shiˍ hk'e taw, cuˇ caˇ leh bon lawˬ le hpu awˬ g'aˇ yuˬ leh bon lawˬ G'uiˬsha hk'e taw te g'a ve lehˬ, nawˬ ve Great Commission nawˬ carry on te mehˍ. Yeˍsuˆ ve commandment ha nawˬ cuˇ caˇ leh te k'ai sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ le le htaˇ lo awˬ bon naˆ lawˬ lehˬ, awˬ bon yaˇ yaꞈ nyi Great Commission, Great Commission G'uiˬsha a nyi a maˍ sheˍ awˬ bon yaˇ lehˬ, nyi liˇ na g'a sheˍ yaˇ hk'e ve, yaꞈ nyi taˍ leh Great Commission chi ve ha dawˇ ngawˬ leh a nyi carry on te ve Yeˍsuˆ a nyi a maˍ laˇ sheˍ lehˬ, chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo nyi hk'aˬ yehˬ shiˍ hk'aˬ g'aˇ shiˍ g'a teˇ g'aˇ le le htaˇ lo G'uiˬsha awˬ bon shiˍ naˆ ve lehˬ, hk'aˬ hk'e le taˇ luˇ taˇ shiˍ ve next week awˬ moˍ htaˇ kaꞈ gaˬ G'uiˬsha awˬ bon naˆ ve, te luˬ chehˇ leh na sheˍ sheˍ g'aw sheˍ sheˍ, hkehˇ k'ai mehˍ k'ai ve lehˬ, mehˍ k'ai ve G'uiˬsha mawˇ chaweh a nyi haꞈ lehˬ, G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ maˇ yaˇ hk'a awˬ chaw ngawˬ e teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ geh miˬguiˬ shiˍ lehˬ htaˇ kaꞈ gaˬ chehˇ chehˇ awˬ ceuˬ mehˍ. G'uiˬsha a nyi ve, a nyi awˬ pon mvuhˇ nyi tawˆ sheˍ sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ, the sunshine te sheˍ sheˍ, dark maˇ cawˬ, maˇ cawˬ hpehꞈ la, heˇ ve sunshine hpehꞈ la. A meh awˬ yanˇ hk'aw pandemic cawˬ sheˍ lehˬ, a nyi awˬ pon darkness, a htoꞈ le te maˇ g'a darkness. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh le giˇ maˇ g'a, awˬ viˉ awˬ na geh le giˇ maˇ g'a, awˬ chawˇ awˬ paˇ geh le giˇ maˇ g'a, awˬ chawˇ le te daꞈ maˇ g'a, hang out te maˇ g'a, G'uiˬsha awˬ lawn le hk'e le cehˇ kuˇ maˇ g'a, liꞈ hpu hk'aw mehˍ, bon yehˬ hk'aw mehˍ ve lehˬ, hk'e maˇ hkawˇ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve sheˍ k'o, a nyi awˬ pon mvuhˇ cha cha sheˍ sheˍ aˬ, G'uiˬsha awˬ bon naˆ sheˍ sheˍ lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon naˆ ve yoˬ k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ lehˬ, awˬ bon jaˇ leh yaˇ pehˍ a shehˍ naˍ liˇ teˇ pawˆ, awˬ nuˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ dawˇ law sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, a meh bon lawˬ shaˍ lehˬ, bon lawˬ shaˍ teˇ geh. A jaˇ sheˍ ngaˬ hui ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha awˬ bon jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi nawˬ bon naˆ chehˇ pa taw leh the Great Commission ngaˬ hui maˍ sheˍ awˬ bon jaˇ. Yaꞈ nyi taˍ leh awˬ suhˍ hpawˇ ve sheˍ hk'aw lo the Great Commission G'uiˬsha nawˬ Yeˍsuˆ nawˬ pehˬ laˇ sheˍ ngaˬ hui carry on te a tuˬ dawˇ ngawˬ chehˇ tuˬ, caˇ htaˇ le dawˇ ngawˬ, miˬ htaˇ le dawˇ ngawˬ, zuhꞈ htaˇ le dawˇ ngawˬ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˍ awˬ nuˇ awˬ k'ai maˇ g'a le. Miˬ hk'aˇ ve neighborhood, miˬ hk'aˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ haꞈ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve Great Commission chi ve a hk'e ne kuˇ ve g'a tuˬ awˬ pon, yehˬ heh liˇ ca leh Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ bon naˆ leh ga laˇ-oˆ. Chi teˇ shiˍ teˇ g'aˇ le htaˇ nawˬ ve daꞈ jaˇ chi awˬ pon peˬ ha shaˍ leh ga laˇ-oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh cuˇ chi hk'aw lo mvuhˇ naw pa nawˬ geh bon lawˬ k'awꞈ chiˇ mvuh chehˇ a sheˍ. Awˬ bon g'a chehˇ laˇ. Thank you, thank you, thank you. Teˇ maˬ G'uiˬsha bon naꞈ ve, nyi laˇ sheˍ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ.